Daw, good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa inong programang Morning Hirit sa DCGP. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang pabloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Good afternoon po sa mga parantabay sa bilog na Kabikulan. Good morning, good morning. Good morning. Tas-tasan daw tabi, John Kinit John, tabi. Tas-tasan pa na, yan. Yan, nagulpi. Yan, sige na, buhi daw, yan. Gariyo na. Okay na yan. Good afternoon. At ang bayang good afternoon, bayang good morning. Juna Police, mga tugang ang tuyang partner sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ang unyan pong aldaw, kasabay dyan si Angel Mustasa, Karen Ala, Alarmayo, Joshua Bino, Sinjo Marbien. Pinapanginutan niya sa tuyang Chief of Reporters, Jimmy Nazalita. Good morning, Legazpi City. Maray na aga po sa Indogabos, ha? Kumusta po sa tuya ng mga parantabay na mga teachers? Uy, Sabado, petsa 22 ngunyan. Abado ngunyan, petsa 22 na. Mga tugang kan sa tuya tabing program, kan sa tuyang bulan na Agosto. Sarong simana naman palan. Bermant na palan Jun, otro simana, adi. Madalion, September. Ay, nako. Ang bilis na. Ang bilis, ha? Ang bilis. Alright. O bueno, mga tugang aramon tanawan, mga buena manong report. Hali po dyan sa Luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Mga baretang mainit, mga tugang ngunyan aldaw. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Nasa linya, mga tugang ang report. Kasabay po si Angel Mustasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay, sa mga dugang tapang barata, nagpagirumduman siya nagpatani dan konseho kan barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Sa panganat VP Henry ni punong barangay Maria Karen Cano Valdez sa publiko na magmangno, asin maging maingat lalo na ang mga estudyante. Kini VP Henry matapos na nakalihis na aldaw, kanagkaduwang estudyante sa sarang pribadong eskwelahan, nila sa indang barangay ang nagparecord sa inda matapos na mabiktima VP Henry ninpang bas, partikular na itong pandudukot. Nako. Sa informasyon VP Henry na ipigtaw sa DCGB News ni Kapitan Valdez, ang mga biktima sa roligdian makaungkutaan naman sa VP Henry sa indang kalendarya. Mantang sa VP Henry na taga Masbate ang nagalakaw dyan sa halabaan kan Quezon Avenue kan tigsusunod ini VP Henry kan mga kan suspetsado. Asin itong subag ni VP Henry nasa likod, ito baga VP Henry backpack. Kanti kasunod si VP Henry, ito palang VP Henry, may pigigibo ng maraot. Sarong estudyante VP Henry ang pigusundan habang naglalakaw palalaog sa barangay Lapu-Lapu kung sa ina natabag ligdi ang sa iyang wallet as in cellphone. Mantang ang sarong biktima naman VP Henry ang naglalakaw sa kakalabaan ka na Quezon Avenue kung sa ina natabag VP Henry aligado nasa 10,000 pesos na kwarta. Sa lado naman VP Henry kan Legazpi City Police Station sa panginat ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tangkad Jr. nagpapadagos naman ang sa indang investigasyon sa pangyayari kasi nagkigwa naman ng koordinasyon sa barangay dahil duman VP Henry ay nagparecord ang duwang biktima, partikular na ang mga estudyante kan Cat College. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas sa susutoy akan PYJ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi City, i-install mo sa DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi your partner in the morning. Mientras tanto, mga tugang nasa linyaman si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Yes, thank you so much, VP Henry. Ito pa ganun magtatanong. Gari, lubi ng kawon yun. Okay na, Karen? Hello. Yes, good morning. Yes, VP Henry. Si Mucha, candidate number 11,
Christian Pitural, gikan sa Naga City, ang kinurunahan bilang mutya ng ibalong sa taon na ini sa ginibong banggikan koronasyon sa pageant na ini kan ibalong festival. Alat ko na. Tay surat ko ha. Madali lang tay surat ko iyo. Isad ko na sana sa imo. Ah? Isad ko na sana sa imo. Ay, very good ka man. O sige na, ulita. Mga tugag, nasa linya po si Karen Ala. Karen, good morning. Good morning, mutya. Good morning, Karen. Magandang umaga. Okay, sige, go. Mutya, candidate number 11, Christian Pitural, gikan sa Naga City, ang kinurunahan bilang mutya ng ibalong sa taon na ini sa Ginibubi Penry na Coronation Night kan ibalong festival o mutya ng ibalong 2026. Ang koronasyon sa Yavite, natin pakipagsapalaran ni Mistural sa 20 mga kandidata kan mutya ng ibalong niya na taon kung sa ikatakod kayan ang mutya ng Legacy Tourism 2026 iyo ang pan-18 kandidata na si Jelena Nicole B. Cordial kan Camarines Sur. And first runner-up iyo si candidate number 17 Precious Josel Mortel gikan sa Masbate City. Second runner-up, iyo si candidate number 10, Marie Alain B. Custodio, Kambunbon, Camarines Sur. And third runner-up, iyo ang candidate number 5 sa Daraga Albay, na si Ian Lester Buber. Ang ninaranan o ang pinagtawan bilang Darling of the Press, iyo si candidate number 4, Ian Lester Buber, kan Daraga Albay. Ang nag-miss photogenic, iyo si candidate number 1, Nicole Joyce Antenia Serada, kan Buhi, Camarines Sur. Ang nag-best introduction number, iyo si candidate number 14, Lisa May General, kan Pili, Camarines Sur. Ang nag-best in swimsuit, iyo si candidate number 17, Precious Giselle Mortel, kan Masbate City. Ang nag-best in festival costume, na coagulain ini ni candidate number 1, Nicole Antenia Serada, kan Buhi, Camarines Sur. Ang nag-best in festival designer, itinaw iyan kay candidate number 15, Christine Margaret Ordoño, pinakakwa si magayon na designer sa iyang festival costume. Ang nag-best in evening gown, iyo ang namutya ng ibalong na taon na si candidate number 11, Christian Tural, sa Naga City. Kaya ang nangyari dito, 4 na oras, talagang pinaghandaan man kan LG Legacy, asin kan mga kandidata. Iyan dito, Henry, sa mga kinurunahan na mga Miss Ibalong na taon, kaibaan mga special award na pinagtaw sa mga inikan mga opisyalis kan LGU Legacy. Ayun. Okay. Pero sa premyo nga ni? Ang premyo ka ang depende sa mutya ng Ibalong, 500,000 pesos. Na so iba. 500,000 pesos depende. So, nakuha ka yan na mutya ng Ibalong. So, mutya number 3rd, 75,000. Ayun, okay. Buda may crown. So, second runner-up, 100,000 pesos. So, first runner-up na candidate number 17, 150,000 pesos in cash. Iyan depende. Very good, man. Down. Okay, good. Ayos depende. Ano to, sa pagantabay ni congratulations sa mga nangganang Anong oras natapos ko sa Banggi? Pasado, alaw na kami nagkauli. Mga alas 12 depende. Talaga. Di ka na pasma? Pasmado ng dati. Okay, sa bagay. Wala kaming mga katurog din yan ni Chiprawer.
Kuya Jerome, si EJ, si Kuya Boy. Bata dyan hapon, Talag-Ulan, bata dyan hapon, makover na naman sa Ibalong. Sa bagay, dyan na, breman mabanggihan sa kuwan, Ibalong. Aha. Okay. Countdown naman sa street dance presentation, magpililingan naman kita. Okay. Kay Van, si Ramir, si Kuya Jerome, si EJ, at si Kuya Boy, Karan Ala, Decision News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa Luwaso. Yan tabi Congratulations mga tugang sa mga nanggana sa Miss Ibalong. Sa mga nanggara na tabi dyan sa Miss Ibalong. Salamaton. Congratulations. Girima sabay ini dyan sa parada dyan hapon ano? Piga sabay baga yan usually. Aha. Aha. Gari. Dyan hapon may coverage kami. May coverage kami dyan hapon sa Ibalong Festival, mga tugang, kaya, aha! Aha! Ano nga ito? Para. Baka lamang ma-interview ta ano John ade? Ano John? Siyempre, nagdirect din sila, kanday pa sila nakoronahan. Ngunyan nakoronahan na dapat ma-interview ta, so gana. Aha. Aram ko na. I-text ko na. Aha. Si Henry Maceda, ang Nasa linya. hindi inuumaga. Your partner in the morning. Bata minabakal ako Junior Kipandesal Kasubago. Diyan baga? Diyan sa may Kiluwasa. Piguluto pa sana. At gusto pa din ako nag-crave na akong pandesal. Piguluto pa sana sa pandesal. Si- Ako nakamata akong gutom na naman Ang ngunya. lalaking hindi Kasi ramon ko tayo sa pandesal tang duwang ngunya na aga ba. Tapos si Pading maragpaaram pala na di. Nagpaaram pala si Pading Marco Kasuwapo. Good morning Jim. Kami Jim. So, BP Maraynaga sa mga parantabay. So, nakaagi pa siya na so malunggay cheese pandesal. Diyan sa imo? So, Diyan sa imo? Marito naglibot dyan. maski sa inang barangay. May liwot? Talaga? Aba, ko sa ligas, pero ko lang na timingan. Di ko lang na timingan. Basta ngunya na nagapit o pandesal, ay pigluto pa kayo, sir. Ano ni? Karaman ko pa dyan ang kusay mo. Bay na, masupog ko na. Ano ini uning... Sutugon ko sa'yo mo, bakali na mo na, ha? Ano Yatod mo? Ito naman ang hiling. Ano naman kimoto-moto, adi? Kuha na karo, bid ready na kayo. Natusod na kang salbatan, nakabalbalanta ka dyan, ha? Umuramundo ka dyan, ha? Kaya kinakul na daan naman kanya. Okay. Alright, sige, go. Mundagan man giraray BP ang pigahalat ni Engineer Richard Muit na konfirmasyon kan sayang appointment bilang full-fledged Assistant District Engineer kan 3rd DPWH na nakabase sa Barangay Paulog, Ligao City kung sainan good news permado na ang sayang appointment mismo ni DPWH Secretary Vince Dizon. Sa ngunyan, siguro niya na bilang siya ng Assistant District Engineer, ang mga proyektong implementar sa lindong kanikatulong distrito talagang susog sa protokol asin proseso, bako arab kan mga inot na mga reklamo na dainin koordinasyon sa mga local official nin munisipyo o barangay man. Sigun sa iya proper coordination ang kaipuhan tanganing ingkaso may palpak o sablay sa project. Maski puro pa paano makakatuwang na mga nakakasakop na opisyal ng lokal na gobyerno o barangay sa pagreparo para maging tama ang implementasyon na iyon gustong mapangyari kan presenting gobyerno o administrasyon. Sa ngunyan iguanin na mga itong iguanin mga ready ng implementar na project prior kan patrabaho siguro na may consultation sa mga tao asin pigpapaisi kan DPWH ang mga nakakasakop na opisyalis nin komunidad. Tama. Congratulations kay Engineer Richard Muit. Diyan. Assistant District Engineer na siya Gary. from Chief Planning Division. Ini baga si DE Tabi Assistant ADE, di ba? Ini ang gusto ko gali niya Jimmy. Madali na punan. Oo, pagkatapos Madali na po siya.
Oo. Diba? Wala man sa iya kan sa mga protocol baga nang ede pwede magpa-interview. Wala man sa iya. O, dahil sa iya, Importante masimbaga niya sa concern kan sa tuyang mga kababayan. Baka arog kan iba nabo magpa-interview. Hindi ba sa akuan sa ibang distrito? Pero sa engineer mo, pag ang concern nga arog ganing isyo para sa lokal na sitwasyon, may nasimbag baga siya, di ba? Iyo nga ni. Ano ka nang gusto itong ugali ng mga public servant, mga nasa gobyerno na? Di pigdadahilan, so, ay may gag order nga si secretary, di nga kami pwede magpa-interview. Si engineer mo, iba ini. Paglalo na pag lokal ang concern, may isyo, may nasimbag baga di. Yan ang gusto ko sa yung ugali. Actually, Jimmy, dahil ko pa lamang siya nakampang personal. Dahil ko pa siya mid personal ta sa picture na iling ko. Pero kan siya, yan ang gusto tang ugali na importante maklarify, makasimbag, maka-action sa concern na pinagdadarata sa iya. Ipagpanagos mo tabian, ADE ta, ipangaji maging district engineer ka. Di ba? Ayun na nga ni ang tingin sa lodaran taman digdita. Maski nga ni kan sumaygag order baga. Iyo baga, may nasimbag baga siya. Nagasimbag siya ta. Alangan man nga dito simbago niya. O, budang issue po, Jimmy, lokal. Temang concern duman sa flood control. Ayo. Di ba? Ay ba, Katangani. kadakol akong kinauron. May order ngayon, secretary nga pwede magpa-interview. Lokal ang pig-urunan. Tan may order. So, national issue tungkol sa flood control. Yung nga ni si Secretary Vince Dizon nga ni exclusive siya Nagtaram na nga mismo isang magpa-interview na kaya kamo. Di ba? Wara man na pigpupunas na ngayaan gag order. Oo. Dagwa man sa nangaya kung dainin pigtiwalaan digdi. Yan, Wara diba? naman ngaya, pwede na. Yes, yes. Dahil ko pa nga ni natitesting si Kwan, si director, si nanganing director nga niya, si Tanggol. Kadapi Tanggol. Maray ka niya, kung bumasir dyan. Testing nga daw yan. Di ba? Dahil ko man adadangog ba na Di man nagpa-interview. Di man pig-interview. Samantalang pigdirihinan sampangan ko mismo na pwede mo na ngayon siyang interview na, interview na ngayon, i-live mo na. O, testingon ko daw, pasyaran ko daw lugod. Di ba? Araw ka yan. Matesting na yun, ikaw ang panalmingan na sa regional director nga ni, nagpapa-interview na. Yan. Yun na, pigasabi ta, Jim. Di ba? I congratulate si Kwan, si Assistant District Engineer Richard Moet. Yes. Tapos Okay. ang karakteristika nila, masablayan mo rin bareta baga o masabitan mo sa bareta. Dahil nagtatanong Bot, kidagit, kumuto-muto. mahiling mo, ulok sa imo tapos dahil duwa-duwa kang magani sa iya. Yes. Yan ang gusto tang ugali kay mga public officials. Ang nasa isip niya, public service. Di ba? Ngayon, so iba na nasabitan mo sa bareta nin medyo kwan. Muto-muto. Dahil asalay ka natitinoon. Yes, yes. Oo. Inidae. So, yun maging pangarugan, modelo man lamang ko ta na sa mga iba pang departamento sa nga kan mga ahensyas kan gobyerno. Congratulations kay Engineer Richard Moet. Yan sa PPP, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawa. So, congratulations, tabi, kay Engineer Richard Moit, mga tugang kan DPWH 3rd Engineering District. Full-fledged na pong Assistant District Engineer. Kanagusan migo na sa imong style, tangani na marayan sa imong serbisyo publiko sa tuyang mga kababayan. Mientras tanto, nasa linya mga tugang si Pading Alar Mario sa oras na 5:30 na. Mga tugang sa Morning Hirit. Good morning, Pading Al. Go ahead. Salamat, pare. Good morning. Fogging na ang PGG mo niyan. Saan mga taga City Hall. Sa kampanya laban sa dinggi. Kasod ma, yaon ang team sa barangay Maslog. Asin fogging na ang iba-ibang area. Tarani na may bitaran ang paglakop
kan hilang na dingge. Dahil naalarma ko niya ng gobyerno lokal sa panginat ni Mayor Siam Ismail sa nagdakulang mga kaso ng dingge na nagabot na sa 196 official record. Ito na magpoon na Enero asin nagdakul ni ngunya na bulan. Dakol na mga faktor sa napigiling enot talagang breeding month ngunya na Agosto. Abagat, talagang minaruluwas ang namok. Kaya panago sa advice kan gobyerno lokal, pinig kita sa palibot. Pero pera kayan, may mga PG mo na lockdown. Ang gobyerno lokal, asiring kaning paging, parting sa kampanya para maiwasan o para nakula pa ang mga kaso ng dingge digdi sa tuyang palibot. Ayan. Sa tabing padig also pinasuhan? Maslog. Maslog. Oo. Paguna ko dyan sa kuhan pinasuhan man. Dahil, Dyan? sa may mga raot na espiritu sa Ikaw mga na yan. mga dinggi dyan. Sa Dinggibo. Mga Dinggibo. Okay. Nagulong kaya. Dyan. Ibang Dyan. opisina di gobyerno, Oh, dyan. Dinggibo, tapos nagsusildo. Okay. Yan ang informasyon, digdi sa luwas. Alarmario, siyempre, atong masendokan PYC, Enterprises. Alarmario, thank you so much. Salamat pa rin Al sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Apo doon ta na daw junior sa pag-asa kung ano na ang kamugtakan kang panahon sa pag-asa, madali lang ha. Apudan ko sa pag-asa. Testingin nga natin ang pag-asa kung sisay ang nakaduty niya na aldaw. Sige daw. Igutom ako John dahil kasi na maka pangyayari. Ba't ang tula ko dahil pwedeng malipas magutuman. Social ang tula ko junior. Dapat di ako nagugutuman. Oy! Ikaw naman yan may bukas tang pandisalan. Aha! Bako si Alexis Sanjote ano? Dengan Naura. Bako si Alexis Sanjote ngunyan. Bako. Takon sa yun, titakma niya tulos ang telepono junior. Ay, nawara nga. Kung si Alexis John, pag-ring pa ang pag 5:30, kaputya na ang cellphone. Madagita naman niya okay. 5:30, pigahalat niya palanda sa apon ko, 5:30, between 5:30 and 5:45 junior. Ang oras niyan, pero niya ka talaga kapot ang cellphone. Dahil nga pigbubuhian niyan, mapadagit. Doon ako, bako. Pwede si Milvin ta. Buwan bakit man nag-forecast man sa ibang radyo? Nag-forecast sa ibang radyo ini. Madali lang, ta. Kundi, pwede balikan na na lang. Good morning kay Manong Leonito Gaviria. Iyan, ha? Mano? Maray na aga. Opo. Ma'am Ruth, good morning. Yes, Sir Henry, maray na pagkaano po. Opo. Kaya na, bako nga niya ko si Alex si Sojo, tingon niya. Iyo po. Tapag ito, Ma'am Ruth, ang pagbigabanta niya ang apod ko, between 5:30 and 5:45. Hi mo niya sa Alexis po. Ay, ano po, duty po yun na baka po atyan. Adyan na hapon. Opo. Marayman po. Naday ka makauron mo niya na aga. Okay. Sige po, Ma'am Ruth. Go ahead po sa forecast. Yes, maray na pag-aga sa mga pagdangog ka nga DCGB. Ini po ang latest update naman sa panahon ngayon na aldaw August 2022-2026. Southwest monsoon manggirari po ang nakaka-apekto sa northern at central Luzon. Intras ngayon na aldaw, ang buong probinsya po kang Kabikulan generally fair weather kita, partly cloudy to cloudy.
na minsan may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdagul-dul, dulot lamang po ini kang mga localized thunderstorm. Maluyan sa good sa moderatong dulo sa halin sa timog sulno pa ng mairal na may banayad hanggang sa katamtamang paghukul kang kadagatan. Agot po kang temperatura tana sa 26 sa good 33 degrees Celsius. Nagsino po ang aldaw kasubagong alas 5:32 ng aga. Masol na po at tiyan na alas 6:03 ng hapon. Manungod po itong binabantayan tang bagyo sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Itong si Tropical Saudel kaso hapon ay typhoon na po siya ngunyan. Ang location niya as of 4 a.m. nasa 2,710 east of Northern Luzon. May maximum sustained wind siya ng 130 km per hour at 160 km per hour. Moving northwestward po siya sa bilis na 25 km per hour. So bagaman ini posibleng maglaog sa northeastern boundary kang par, pero daiman po ini less likelihood ini na makadirektang epekto sa kalupaan kang sa tuyang nasyon. Bagaman niya na malaog na simana, pwede niyang hatakon uli ang habagat na pwede makapagpauran digdi sa western side kan sa tuyang nasyon maging sa Kabikulan. Philippine Standard Time 5:36 na po ng aga. Good morning po, Sir Henry. Opo. Salam. Oy, tama sa pakadangog ko. Di man maka-apektar sa ano man na partikang Pilipinas so maraot na panahon tabi. Ano? Tabi, ma'am. Yes ano? po. Yes okay, po. very good. Okay. So, makaasa kita kigari next week. Magiging mari ang panahon tano. Diretso. Bagaman may aldaw next week na pwedeng hatakon uli niya ining sabagat. Opo. So pwedeng may cloudiness kita at may pag-uran uli. Ayun. Okay. Sige, Ma'am Ruth. Salamaton pong maray. Mabuhay. Okay, salamat po. Opo, thank you so much. Mga tugang Ruth Pakala sa kamugtakan kang panahon. Ali po dyan sa pag-asa. O, dinabilog na pala dyan sa may... ano yan? Pero at least, importante, daday tabi yan matama sa anuman mga tugang nakadagaan kan sa tuyang nasyon. Alright, good news. Mga tugang para po sa Tuya Gabos. So may mga birthday dyan. I-text na po sa endong mga birthday greetings. Tapapasadahan ta na po yan. Mga tugang ngunyan pungal daw. Didi po sa Tuya na programa. Sandali. Mag-greet na kita kan mga may birthday. Happy birthday. Made maray na aga. Kaya na, gagawin. Opo, Made. Ano po may paglilingkod? Hindi naman ako sa mo masingil. Ano po? Hindi naman ako masingil. Natabay singilon ka pa? Hindi naman yan. Kaya nagtataram sila na masingil. Pero singil. Amanos na baga kita? Mag-greet ako dyan sa kapistahan dyan, sabi dyan sa Karugtog na Dakula. Ay, pista sa Rapura sa Karugog? Opo. Ay, wow. May Karugog na sa date? Igwa sa Santa Barbara. Okay. Yes, Karugkog po, na Dakula, Karugkog na sa date. Yes. Anong gusto mo, Madi? Diyan sa Dakula o sa date? Ano ito? Wala. Bugala niya. Kaya siyempre, alangan mo na sa 23 na. Yan tabi kay Edgar na Banaynal, Buda kay Nising, kay Ruben na Dipad, yan kay Bet na Dipad, kay Opo. Bet na Dipad. Oho. Happy Pista po sa inyo, Gabos. Tapos sa mga Banaynal family po. Oho. Okay. Iwan sa namade. Iyo mo sa natamang karam ka naman halabaon. Ay man ako nagtaram. Pag ikabaga, pipabilot na kabaga. Iyo, bagay nag-uurog-urog ka na gan. At aday nga ni. At abong pa man kaya. Sige na. Iyo na. Sige na, Madi. Sige, dyan sa Bataan, kay Dilis na Banaynal, Bura kay Liza. Sinirada man ang Bata pa dyan. Nalimunan. Okay. Okay, bye-bye. Bye-bye, Ingat. Madi. Bye-bye. Thank you. Ingat. All right. Ingat. Ano nga sa mga birthday greetings ta?
Alat ko na. O nagay daw, ay igwa ng mga text na. Ang text tabi, text hotline sa Morning Hirit sa tuyang programa 0969-088-5548 0966-203-0034 ha? Good morning kay amigong Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana and Ophelia Maravilla. Good morning. Yan. Alright, sige. Good morning tabi sa halabaon so kan tutod pasadahan ta naman daw ini na mga isyu ta tungkol sa Legazpi, tungkol diyan sa mga terminal sa mga jeep sa Legazpi. Alright, good morning Henry M. Pagigreet po sa kuyang tugang na birthday ngunyan si Kuya Ramil. Happy birthday po dyan sinda sa Kimantong Daraga Albay. Alright. Good morning tabi sa tuya na mga taga barangay Dinapa. Iyan ha. Mga taga barangay Dinapa, mga tugang dyan po sa Castilla, Sorsogon. Mga kababayan, Time may fade, but memories remain. good morning tabi mga kababayan dyan po sa Barangay Dinapa, mga tugang sa Castilla, Sorsogon. Yan ha. Di na ako nakauli ha. Aloy-aloy na di. Medyo aloy-aloy ng panahon. Medyo di na ako nakakatungtong dyan sa Dinapa. Basta na, tapos sa mga masunod, kanang ko naman kamo dyan, ha? Pasadahan ko naman kamo dyan sa, makalakaw-lakaw lamang ta. Di na ako nakakakaon dyan baga sa Makalay, dakulon baga dyan ang kuhan, dakulon sugpo, ina ko may sugpo, pangon yan dyan. Buda so, kasag baga, salbatan na. Kaya ito, Dracula ng kasag dyan yun. Good morning, Mirna Tolentino. Happy birthday to my co-teacher, Miss Marie Joy Aclao Oksina ng Masarawag Elementary School. Yan. Madam, Miss Marie Joy Aclao Oksina. Good morning. Sa mga taga dyan po sa Barangay Masarawag, happy birthday po. Hali kay Madam Mirna Tolentino. Good morning, Madam Mirna. Mabuhay ka po. Tayo sa mga teachers yan. Veronic. Si Madam Veron. Good morning, Madam Veron. Good morning daw. God bless, Madam Veron. Hello, ang sa tuyang amiga na registrar dyan po sa Graduate School kan Bicol University. Yan, ha. Marlene Yanson, watching and listening here in San Andres, Santo Domingo, Albay. Good morning. Josephine Billion Rodriguez, good morning daw. Si Emelina Lodana, good morning, madam. Yan po sa Bagong Bayan, Daragalbay. Josephine Alsaga, good morning, man. Si Amparo Flores, good morning daw. From Tabigian, Tabaco City, Albay. Pabati po sa Flores family. Salamat po. Alan Panesa, good morning. Ka-watching kami mga taga-barangay Kanggao, Ginubatan, Albay. Yan, ha. Good morning po. Federico Oraye, good morning kay Henry M. At saka kay Lydia. Ay, Mading Lid. Good morning, Tabi Mading Lid. Kumusta na, Tabi Madi? Hindi ko pala na ipadaraso. Sukan sa inaanak ko, Pero lingaw-lingawan mo kaya. Mading Lid, good morning. Ay, ko Madi pala so regalo ko sa kuyang mga ihado. Regalo mo sa mga ihado. Alright, sige. At saka good morning kay Aida Kaunka. Good morning kay Tosa De La Torre. Good morning. Cheryl Braga. Pabati po sa mga taga Villa Petrona Libon. Nakikinig sa inyo. Uy, salamaton po, Aram mo yun, dakulong kitang mga listeners sa 3rd District, Ang kadaklan man sa dyan sa 1st District, mga parantabay ko, mga taga Santo Domingo, Albay, buda mga taga Tiwi. Dakul kitang paradangog sa Tiwi. Buda dyan sa may partikan Bakakay, buda Tabako. Yan, Malilipot pambira kung makadangog ki may nag-greet. Pero aram mo, may nagdadangog niyan. Good morning, Henry M. Kay Henry M, kamo, gabos, ayos. Aida Kaunka, good morning, madam. Good morning nga pala kay amigong Edgar Adra, dyan po sa Lakag. Kansarong Aldaw, nagkat na ano yan, yaon ako sa UST, taigo akong piglakaw.
Igo akong Piglakaw Junior sa UST, tamay pig asikaso ako, naimbitaran ako sa sarong pagtiripo. Nailing ko si Jasmine, nabaluloy. Nailing ko, nga ko, masaing ka, maklase nga po ako, sir. Okay. Pag, nga ko, habang nagurun-urong kaming do, nailing mi si madam, si nurse, si sa ini. Ay, tapos, so agum ni Edgar Adra, naligaman mo naman kaya, si Nurse Rose, yan, si Manay Rose, Nurse Rose ng UST, yan, good morning, tabi, budak kay amigong Edgar Adra, yan, dyan po sa barangay, ano nga nini, barangay Lakag, yan, amigo. Nailing minanggan Madam si Agumo, si Nurse Rose sa UST. Abang kauron ko si Jasmine duman sa kanto. Na si Jasmine bagayaon sa UST na nagtuturo, di ba? Sabi, kanya ko, Madam Rose, ay may pigparataram sa ko si Madam Rose, kahalaba. Ako bagay arong nangyayatan lang nga makakuha niya sa imo lamang. Dali na ngayon sa 2028. Ika madam na ka. Ma'am Nurse Rose, good morning tabi. Lukon si Jasmine kami para taram ni Madam Rose. Kung ano sinabi sa ko ni Ma'am Rose. Good morning tabi Ma'am Rose, Nurse Rose. Sa barangay Sugkad Pulangi, pilahan lang tricycle, may paradangog ka dyan. Talaga? Barangay Sugkad, Pulangi. Good morning, mga taga Barangay Sugkad. Ako yun, pag ako nagyaman yun, gabos na district, bugtakan ko ki FM, relay kan DCGB. Taining DCGB, agadong ko na kay Ma'am Brenda. Gani ka ngayon mahagad sa naki. Ano yun Ido. Are, basa na. Pag-abot kang panahon. Okay na ka tayo. Good morning ay congratulations tabi sa mga nanggarana sa mutya ng Ibalong. Totoo. Ano yan? Sa mga nanggara na tabi sa mutya ng Ibalong. Yan, tabian sa tuya na may report na kasubago ni Kuan, report na kasubago ni ano ini ni singani ni Karen. Report na ni Karen. Yan, ha. Ako Jun, sa totoo lang, di ako kihiling magpaparahiling kaya na Kuan na mga mutya baga. Unless na ako judge, na imbitaran ako mag-judge, no? Imbitaran ako mag-judge. Pero so, ngaya mahiling ako kan so kwan, so araw ka na madyan ako para sa na maghiling. Dito ako ki kwan, dito ako ki, ano yan, ki interest, ano? Basta, garis basta araw ka, nakakuha na kaya ako yung ki magayon, napigiling-iling ko oral daw. Wanya pa. Nakakuha na ako, gusto ko pag-iling-ilingon. Pag-uli ko, igwa. Ano pa ba? Bako? Bueno, tama po. Madali lang ha. Tao ni may text. May text na. Madali lang ta. What time start ng street presentation? Sa Dinapa, Castilla, Lenny Paclibar at Beverly Salomon. Good morning sa mga taga Dinapa. Oy, ano ni? Saan nga ni ito? Karen, makover pa lang kami taon-taon kan Ibalong Festival. Kami ni Jasmine annotate sa coverage sa taon-taon. Alas 3 po. Tama ba yun, Karen? Hello, Karen? Karen, kaya nga nakapulahon akong t-shirt yun. Tayo na babadong ko taon-taon, maghapon. Karen. Hello, Karen. Ora man si Karen. Good morning, sir. Tama po ining number na na-save ko. Tama po. Sisi po ini.
Pakitext na tabi ta. Ining texter ta konsisay po ini ha. Good morning sir. Pamilya Milyete sa Purok 3, Kibongbongan, Ginubatan. Asin po Pamilya Reyes sa Barangay 5, Legazpi City. Pabati hali kay Tep. Yan. Good morning. Ano daw tabihin kung magdalagan ka mananggad sa elected? Ay, abo nga ni baya ako. Abo ako. Tabaka gumana ako dyon. Pag gumana ako, ano nang gibong ko dyan? Basta ako dyon, gabos na mga staff ko, pag kung ako ngayon mamuya sa politika, gabos na staff ko dyon, paglaog kang bisita, mawara ang pagal. Bueno, baka mata na si Mrs. Good morning daw kay sa mga sagmin. Ang sagmin is 5, barangay 5, di ba? Pamilya Reyes, Legazpi City po. Hali kay Tep. Good morning. At saka, okay na? O bueno? Kaya nga ka naman kitultul na istorya. Congratulations, Tabi, sa mga nanggaranas sa Mas Ibalong taon na sa istorya ko sa Endo. Tanganin na maaraman ta kung si nagdirig di bagay ito sa DCGB? Ano nang pinduton ko? One. Manata. Ay, nasa pinduton ko na. Ito. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman sa Morning Hirit. Ay, mali mo ito. Aram mo nindo kung siya mas siloso susog sa pag-aadal? Lalaki o babae? Sige daw. Araw na nindo mga tugang konsisay at mas siloso sa pag-aadal kan mga eksperto. Sigon sa pag-aadal, mga tugang an mas siloso da tabi. Iyo mga tugang an lalaki. Salbata na palan. Adi? Kita palan yan. Lalaki daa. Alagad, may mga tugang, may mga characteristics ang mga lalaki habang nagsiselos. Ayan, ha? Ano da ang characteristics nin babae o lalaki pag nagsiselos? Sigun sa pag-aadal, mga tugang, ang mga lalaki daa pag magsiselos, silensyo sa nasinda. Kita, Junior? Ika yun, siloso ka yung soltero ka ba yun? Ikampig silosan? Iyo. Iyo, ikampig silosan na di. Ako dahil man ako kay para selos ta. Ang naging girlfriend ko, saro masakan soltero ako eh. Ang mga lalaki daa, mga tugang, silensyo sana pag nagiselos. Ikadua, ipinagtatago daninda ang mundo sa saindang daghan. Ang dagit asin mundo sa daghan. Ikatulo, pinmida asindang seryoso asin bako masyadong parataram pag nagsiselos. Kaya daw, iyo palan. Adi, iyang palanda kita na mga lalaki. O paano man niya pag magselos ang babae? Paano man? O ne, ha? Daw ganin daw, ha? Susog mga tugang sa muyang research department, pag ang babae dapo nagselos, pinagsasabi tulos ninda ini, asin ipinapahiling ang saindang na mamatayan. Ikadua, naghahapot tulos pirmi. Sisay nga ito? Sisay nga iyan? Isay nga yung kauron mo? Iyan. Ikatulo, minsan dapo naghahanap nin paliwanag pirmi. Uyog-uyogon mo. Bata, bagay, pag nagpaliwanag ka dyan yun, gari pirmi ka convicted dyan. Iyan po, iyan palandaan. Mga tugang ang mga characteristics,
ang mga characteristics mga tugang sigun po sa na-publish mga tugang sa Philippine, tama ba tong source ta? Na-publish tabi sa ano ba ito? Filipino, anong Pili, sandali lang. Ibakbak. Filipino Star. Yan, Filipino Star. Ha? Dayman talaga tabi kay eksakto mga tugang konsisay. Pero most of the time, tabi, arog ka itong characteristics mga tugang nin lalaki asin babayi pag nagseselos. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyang pong Sabado. So naghahapot tabi dyan kang kuhaan, so naghahapot tabi kan street presentation. Mamaya, Oni po mga tugang ang detalye kay Karen. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Karen Geraray. Go ahead. Yes, Vivian, tama ka. Alas 3, parada at yan, strict dance presentation kan. Alas 3 sampoon. Aha. Oo, nagluya tabi John. Natagluya kibigla. Nagluya eh. Karen, go ahead. Hello. Yeah, Alas good morning. 3, ang road closure Vipenre. Nawara John. Sa audio sa may lang tabi ka. Dito ka na dangog kimaray eh. May lang. Okay na. Hello, Karen. Hello. Sige daw. Okay na? Yan. Sige. Anong oras masarantin ang po? 2:30 p.m. Alas 2:30 Okay. ihapon. Sagkod na matapos ang parada. Opo. Ang ruta ka ang Vipenre. Sabi ko nga mapuon digdi sa may Pacific Mall, digdi sa may Landco Business Park, sa Digdian Assembly Area. Alauna kihapon, iyo ang assembly. Pero alas 2 kihapon, 2:30, masarado sa tinampo. Bali, ang ruta kan parada Vipenre, mapuon digdi sa may Landco Business Park, digdi sa may Pacific Mall, maagi dyan sa may 101 Shopping Mall, maduro dirisyo, pasiring duman sa may Dunkin Donuts, sa may Ayala. Pagkatapos sa may Dunkin Donuts, matiko naman iyan pa tuo, maduman iyan sumay tulong ibalong heroin sa may Lapu-Lapu. Pagkagi duman, mawala digdi sa may Lapu-Lapu. Pag-abot duman depende sa may 7-Eleven sa may post office kan Legacy, matiko iyan patuo. Paduman iyan sa may NFA, tagkod na mag-abot iyan sa may Victory Village, maduman naman yan sa may Sawangan, tagkod na makaduman sa Ibalong Park. Ayun. Harayo ano? Medyo aranin na nga ni Independent, Lasir baga, Del Amor. Bilamor kang lasir? Del Amor Lasir. Okay. Sungo niya ng poon dyan sa Lanco. Yes, Vite Henry. Pagluwas sa Lanco, tumbok ining kanto kang traffic light. Please home. Pasiring dyan sa may kanto kang Dunkin Donuts sa Ayala. Mawala. Vite Henry. Matuo. Yes. Tapos mawala naman sa Lapu-Lapu. Roger. Tapos matuo duman sa kanto kang 7-Eleven. Correct. Diretso na duman sa may Boulevard. Opo. Sa entrada sa Embarcadero. Opo. Diretso na dyan sa Puro. Yes, Vite Henry. Ayun. Okay. So yan. Ang endpoint Alas 3. yan. Alas 3 sampo o alas 3:30? 3 o'clock p.m. Eksakto yan. Alas 3? Dapat pala. Alas 2 pa sa nayaw. Nagkita duman. Kaakod kami duman sa... mga bago nga Vite Henry, yaw na dapat kamo duman. Taiyan Vite Henry ang sistema kan, arog kan last year. Ang tipagibukan ni Councilor Charlton Lahara, mga 5 minutes before 3, sige lang para nagabog ka antigram. Totoo yan. 5 ano na kung latoson ta ka ki tabagiktik na sa ramay. Totoo man talaga. Exacto. May niton ba ka? Wala para nagabog na antigram. Lagabog na? So, tinampo. So, agyanin da. Okay. Karen, Kaya ang... ika nang assign dyan sa starting ha? Yo. Yay! Thank you! Ika nang assign dyan. Okay po. Decisions wada eh. Tapos ika naman duman sa
ikang yaon sa last, di ba? Tapos habang Tumanta. naglalakaw sinda pasiring sa dapat gid mainot ka tabay camera kang maray. Pero dapat makaabot ka duman sa puro. Aray. Talong Park. Ah? Isang mobile. Oh, tsaka ta na paguro taon der kita. Okay. O sige ta. Kaya, Vicente. Parigdong si Pading Al pala, si Pading Al Buda, si Pading Makarinfor, si Pading Al gayon, si Jimmy. Yo. Okay. Kalive man yan sa Facebook Buda sa radyo mamaya. Sige, Vicente. Okay. Hindi na ako nabala sa mga pictures. Sim alangan man. Alangan man na. Okay. Alangan man na masugo pa ako kaiyan. Yao naman sana. Yung common sense baga, yaw naman sana. Tama. Yo. Oh. Apo. Sa mga porma mo naman nabiyaw kang nagluhod mag-picture yo. Okay, sige. 2:30 ha. 2:30 ang road closure. Digdi sa mga aagian. Kay expected bitan ni traffic na naman ini. Alas 2 ha. O di, Alas saan ang 2. sasara na tinampo? Palan. Ang saradong Hindi, tinampo, hindi. hindi ko sabihin kung halik kang daraga, ang jeep hanggang sa nadigdi sa may habang nagparada hanggang sa nadigdi sa may Kantukan Petron. Ano na ni i-balance kita on eh. Oo, di ba? Tama, Oo, tama. ganyan. Ang close road. Ano na sarado na tinampo? Ang palibot kang sentro sarado yan, di ba? Panidot iyan. Okay. Iyo, sa sentro ng GAD. Oo. Ang pinakainot ng GAD na close road. Ining salam ko business park. Oo. Jackson ka ng... Kung sabihin, kung mapasentro kang Legazpi, ang jeep hanggang sa nadigdi sa may Kantukang Lapu-Lapu. Sarado, di ba? Oo. Sarado iyan. Tapos kung halik, kung Pater District, duman sa may likod na parte sa Peñaranda, tapos digdi sa may Tahoe Road. Ibo? Oh, okay. So, man, day na kundi man importante, day na magluluwas. Sa traffic yan, dito, Henry. Sige, tararamin na. Tararaman mo, sige. Sige, tararaman mo. Kung na day man na importante na, yung man ang nag-abiso ni Tiesto, Legazpi, Octavio Rivero, kung day man tabi importante, ang mga lalakawon, day na mo na magluwas sa expected dito, Henry, na magabat and build up kan traffic, saan po bagatan parada, and assembly, subagtas kan parada, Opo. mapong digdi, sa may Pacific Mall, sa may Landco Business Park, Oho. Mga pirang oras yan? mga siguro bitan di mga 5, mga 5 p.m. Yaw nandun sa may Yaw Ibalan na. May exhibition duman sa stage? Igwa. Igwa? Okay. Ang Pirang sistema, contingent yan? 5 bitan di. 5? Cluster. Opo. Pero 5, lata 5 lang. Baka 8 yan. 5. O sige na nga, ni. Sige na. Nagdadawag mo sa morning hit. Okay, sige. Ayun bitan di. Okay. Tagtag na Lala. ang mga dagdag na istorya karan ala di sige. Nagdadawag Ang mga bareta, mga tugang masunod na. Pagkalipas lang kan mga patalastas. PM. Ang lalaking hindi inuumaga. Ika na yun. Minutan. Always number one. Always number one. DCGB. 729 kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines ngunyan kan mga darakulang bareta digdi po sa lado lokal. Ini po ang DCGB Bareta alas 6. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Mga terminal in PUVs as in tricycle, mga mall as in gabos na barangay sa Legazpi City bubugtakan in QR code para sa dengue monitoring system. Pag-pick up nin mga pasahero maski sa inyong lugar sa Legazpi City, ipigbabawal na. Sa lado nasyonal, Senator Judges, igwa ng konsensus kung ibabalik sa hapon ang schedule kan impeachment trial ni VP Sara. Poverty incidence sa Pilipinas kan taon 2025 buminagsak sa 9.7%. Sa ibang nasyon, UK Prime Minister mataunin harong para sa mga homeless.
Business News. UK Prime Minister mataunin harong para sa mga o kaya taas presyo sa petrolyo lauman sa ultimong semana kan Agosto. Health News. Department of Health nagpagiramdam sa publiko na dai magpabaya sa salud ngunya na panahon kan taguran. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasungkit kang Taganaga City ang mutya ng Ibalong 2026 sa ginibong Coronation Night kaso Banggi. Napag-araman na sinakonfirmar sa coverage kan DCGB News na ang kinurunahan bilang mutya ng Ibalong iyo si Crizia Antoral, sarong residente kang Naga City. Mantang ang mutya ng Ibalong Tourism iyo si Jemina Nicole Cordial kan Camarines Sur. Ang first runner-up iyo si Precious Josel Mortel kan Masbate. Second runner-up Marie Alain Custodio Cambumbon Camarines Sur. Mantang ang third runner-up iyo si Iya Lester Buber kan Daragalbay. Na midbid man bilang darling of the press ang candidate number 4 na si Iya Lester Buber kan Daragalbay. Mantang ang Miss Photogenic iyo si Nicole Joyce Peña Serrada kan Buhi Camarines Sur. Ang best in production number iyo si Lisa May General kan Pili Camarines Sur. Mantang ang best in swimsuit si Precious Giselle Mortel kan Masbate. Best in festival costume si Nicole Joyce Sen Josian Peña Serrada kan Buhi Camarines Sur. Ang best festival designer iyo si Christine Margaret Odonio kan Dait Camarines Sur. Napaduman man sa best in evening gown kay Crisia Antoral kang Naga City. Mantangan best in evening gown designer iyo si Crisia Antoral kan Naga City, Mangiraray. Pinaglaoman ang sinabi ng mga kandidata na nanggarana para sa mutya ng Ibalong isasabay sa gigibohon na street presentation diyan hapon digdi sa Legazpi City. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal dito po sa DCGB News Express. Ipinagbabawal ang pag-pick up ng mga pasahero maski sa na lugar sa syudad nin Legazpi kung sain gabos na mga pasaherong pasiring sa Albay, 1st District, 3rd District kay puan ngunang maghalat ng jeep sa Legazpi City Grand Terminal. Inan paliwanag ni Legazpi City Public Safety Office Head Octavio Rivero sa entrevista kang DCGB News. Sigon kay Rivero, ang mga pampasaherong jeep na nagbabiyahe pasiring sa Primer asin Tercer Distrito Canalbay ang dapat sa terminal sa na magloading ang magpasakay nin mga pasahero. Ang nasambit ng polisiya ang basado man sa ordinansa kan syudad ni Legazpi na may katuyuhan. Napakarayon ang bulos kan trafiko asin malikayan ang masamok na tinampo. Mientras tanto nag-abiso man si Rivero na ang sisay man na pampasaherong jeep na mapundo sa bako designado lugar para magsakay nin pasahero ang pwedeng i-arestaron asin mapatawan nin magkanigong penalidad. Gidukarta sa mga pasahero na magpasiring na sa terminal, pang lugar po mga tabako, Sorsogon, o Naga, kimaing na kuan mga passenger jeeping nagpipick up ng terminal kung saan na lugar. Sa pag-ali po naman sa 3rd District, ada sila pwede mag-pick up pasahero kung saan na lugar, dito sila duman sa terminal. Mientras tanto, dagdag na report hali po dyan sa lawas 400 na kapulisan itataltag sa Legazpi City para sa Ibalong Street Dance asin sa kursyento nin pagtatapos saga. Angel Mustasa sa detalye kan report. Dumang kita mga tugang sa bareta ni Karen Ala. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, mga terminal, asin nin jeepney, asin tricycle, mga mall, asin gabos na mga barangay sa syudad ni Legazpi. Bubugtakan ng QR code para sa dengue monitoring system para mas mapadali ang pag-monitor kan mga probable case ng dengue virus sa syudad. Inan sinabi ni Legazpi City Health Office Dr. Francis Gomez
Sa entrevista kan DCGB News, sigon kay Gomez ang dengue monitoring magakatabang sa syudad asin sa mga barangay health workers na mas mapakaskas na maaraman asin maagapan ang mga tawo na posibleng may dengue. Ipinaliwanag ni Gomez na kung ang sarong tawo na kamati din kalintura asin iba pang sintongmas ng dengue kay puwan sa nang i-scan ang QR code asin sabuton ang mga kaputan na nakalista digdi. Kay puhan man na ilaag ang mga kinakaipuan na informasyon tanganing mas mapakaskas na maaksyonan ang mga health workers o kan mga health workers ang probable cause ng dengue. Sinabi ni Gomez na pirming pigmo-monitor asin pig-update kan City Health Office ang nasabing dengue monitoring system. Doon pa lang sa mga question, sasara mi na, filter mi na kung probable case of dengue. Pag sinet mo po yan, so ma-register po yan duman sa, ini po, ma-check mi tulos. So every day po, you check me. Dr. Gomez sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, balikan ta ang report ni Karen Al o kaya ni Angel Mostasa hali dyan sa luwa. Pasyento sa mga kapulisan ang nakatalaan ni Kaltag sa maniwang parte kan syudad para sa gigibuhon na street dance competition muna na pagkahapon na closing program naman kan Ibalong Festival sa Agad Domingo, Agosto 23. Iniyan payag ni Police Lieutenant Colonel Arthur Kaltag Jr. ang hepe kan Legazpi PNP para man sa seguridad na ilalatag sa syudad na saro sa mga highlight kan na festival iuan na dakulang kompetisyon asin ang pagtatapos kan festival kung sa induang pamosong banda ang ma-perform sa sentro kan syudad kung sa impigala-uman na renibong tawuan mahiling digdi. Sinabi ng Tag na nasabi mga personnel ang nabako siya na hali sa Legazpi PNP kundi may mga augmentation man hali sa Albay Police Provincial Office maginan hali sa Police Regional Office number 5. Apera kay ini magiging katuwang manida ang mga personalis kan Bureau of Fire Protection Legazpi, Public Safety Office sa iba pang grupo para man masiguro ang kaligtasan ng gabos asin pasi orden sa Legazpi City. Dagdag na bareta, Angel Mostasa, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang report ni Karen Ala. Sa sentro na Kanligaspi naman ang matangunyan kan mga tao kaya puga-puga na ang mga personalized ngunyan kan City Government Kanligaspi na antabayan ini lalo tiglalauman ang maruso kan tao kay ni sa street dance presentation at sa nahapon sa final executive meeting pinag-arabisuan na ang mga response team na mag-uri istasyon di mga tubig asin medic sa tinampong aagyan kay ning parada at sa nahapon lalo't magabat-gabat ining parada gulpian makakaluwas na enerhiya pag-zero kay tiglalauman naman kaan ang pagkadirismayo kaniba lalo kung matagbo ang init kan panahon at tiyan Karen Ala DCGB News. Oras Pilipinas, 12 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Si Jimmy nasa lita may dagdag man pong report. Hali dyan sa luwa. Tig-ura na naman lamang alagad ang guminabang kinampo sa Linderos kan Ligaw asin na Piodoran partikular sa barangay Bakong sakop kan syudad kan Ligaw. Guminaba ini panahon kan Bagyong Christine namoy-amoyang napunduhan ini asin pigpo na ng ipatrabaho alagad kan puminutok an issue sa flood control nakasabay sa kontraktor kay ni sa kontrobersiya kung kaya binayaan ang trabaho na bako tapos ang proyekto. Hanggang sa ngunyan, dahil napigbabalikan kung saan ang hadit ni Piodoran Mayor Banji Arandia, pag umabot na ang sigidang mga pag-uuran, syerto madudugi na naman ini, asin posible dahil na naman maagihan ni na mga lunadan, urog pang mga nag-aaragi digdi, mga magagabat o mga trucks na pasiring sa Masbate. Sa ngunyan, ini ang bagay na gustong linawon kan alkalde, sa DPWH Regional Office, particular kay Regional Director Kadafi Tanggol, kung napasainaan pondo kay ni asin no rin ipapadagos ang road rehabilitation sa areang ini. Sa pangalan kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang 15 makalipas ang alas 6 magbabalikan mga bareta sa lado nasyonal makalipas po kan mga patalastas. News Express. News Express. GB News Express. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako.
Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga! Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Anom na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Sue Ramirez po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Ginebra na, Gins Tunalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Celio Cup para sa Senate Manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Cashali na! Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra products para sa chance manalo. Drink responsibly.
Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung Meatshop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meatshop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung Meatshop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meatshop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang
Hapunan na busog at saya, longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung medya pang brand na, hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat shop ang katuwang mo. GB News Express. News Express. GB News Express. Pinas, mga tugang alas 6:24 po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Gusto po ni Senador Bam Aquino na tawanan nin 1,000 pesos na social pension kada bulan ang gabos ng mga senior citizens bilang pagmidbid sa indang kontribusyon sa satuyang nasyon asin mas talong mapakusog ang satuyang nasyon. Siraram kang Senate Bill 269 ni Aquino ang gabos ng mga senior citizens na daing social pension o kaya nagre-receive nin pension na daing malampas sa 3,000 pesos yung magiging beneficiaryo kan sinabi ng programa. Sigon kay Aquino, makatabang ang 100 o kaya ang 1,000 pesos sa social pension sa mga senior citizens para matustusan ang sa indang pangural daw na pangangaipo kasabay ang pagkaon, bulong, bayadan sa mga harong, transportasyon asin magin ang gastuson sa medikal asin emerhensya. Sigon sa iya, importante na makatabang ini para mabawasan ang gastuson nin pamilya sa iyang oral daw na pagataman sa mga senior citizen. Siring man makatipid sa iba pang importanteng bagay, siring kang pagkaon, bulong asin iba pang mga gagastusan. Sa tabang kan sinabi ng propuesto, magakaigwan mga senior citizens nin tama na suporta para masimbagan ang sa indang pangangaipuhan na mas may seguridad asin dignidad. Nangapudan man si Bam Aquino o Senador Bam Aquino sa kapwa niya mga senador asilin mga legislador na ipasartulos ng sinabi ng propuesto bilang pagbidbid sa dakula asin haloy ng kontribusyon kan mga senior citizen sa pag-uswag kan satuyang nasyon. Mientras tanto, igwan ng konsensos ang mga senator judges kung ibabalik sa hapon ang schedule kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte para mapadali ang dalagan asin proseso kan mga nagdagpagdangog. Sigon kay Senate President Sherwin Gatchalian, sa sa pinag-adalan niya, iyo ang ibalik sa hapon ang trial dahil kapag aga, limitado inid asin kay puhan ay suspend para tawanin dalan ang sendang sesyon sa pagkahapon. Sinabi ni Gatchalian na maski may konsensus na ang mga senator judges, formal na ining ilalatag asin ipapautob sa masunod na semana. Matatandaan na nagtaon ng suwestyon si Senator Judge Juan Miguel Zubiri na ibalik sa hapon ang trial. Ipinagrekomendar man kay ni nagibuhon ng legislative session sa pagkaaga asin ang impeachment trial man pwedeng gibuhon alas 3 nin hapon. Buminagsak daw sa 9.7% ang poverty incidence sa Pilipinas kan taon 2025. Sigon sa PSA, uminabot ka sa single-digit level ini. Mas sa baba target kan Philippine Development Plan 2023-2028. Sinabi kan Department of Economy, Planning and Development na base sa Philippine Statistics Authority, nasa 11 milyon ang bilang kan mga Pilipinong nasa irarom kan poverty threshold kan 2025. Magpoon sa 17.5 million kan uminaging 2023. Inot nang nagkataon na magbabaan single digits ang level kan pagtios na pinagkukonsiderar na sarong dakulang milestone dahil nautob kay ni ang mas atab na tulong taon bago ang target na 2028 sa irarom kan Philippine Development Plan kan gobyerno. Nagpaluwas mga tugang ang Department of Budget and Management nin 27.410 billion pesos na kantidad para sa medical assistance kan mga tiyos na Filipino sa bilog na nasyon. Sigon sa ahensya, gagamiton ang pondo sa padagos na implementasyon kan medical assistance to indigent and financially incapacitated patients o program kan Department of Health. Sirarong kang programa pinagtataunan nin tabang ang mga pasyenteng daay bilog na nababayadan asin ng gasto sa pagpapabulong asin iba pang medical services, lalo na ang mga pamilyang nadidifisilan sa gasto sa pagka-ospital.
medisina, emergency treatment, professional fees sa doktor, asin iba pang pangangaipuhan na pangsalod. Dakulang parte man kan pundo na napapaduman sa Centers for Health Development para suportahan ang paggatod ni asistensya medikal sa pagikan sa indang partner na local government hospitals, privately owned institutions sa sinibapang health facilities sa nasyon. Mga tugang malatag daw si Senador Ping Lacson ng propestong ley para mas magabat sa magabat na padusa laban sa mga subordination of perjury o mga tawong may naging ganyan na magpirit sa iba pang gumibon in perjury. Kasunod ini kan pag-recant o pagbawi ninda Orly Gutesa asin tulong persona hali sa Maleta Boys. Sa indang testimonyang nagatod sindanin mali-maletang kwarta sa nagkaperang personalidad. Katuyuhan kan senador na mas higpitan ang pagpapautob kan anti-perjury law para mapugulan ang negosyo kan laban bawi na testimonya. Tinakwan doon kan kampo ni First District later Representative as in dating House Speaker Martin Romualdez sa iyang supplemental counter affidavit na pinahimutikan kan 32 na testigo ang aligasyon kan cash deliveries. Noon ang bitan man an Ikipoy's rule kan Korte Suprema kung sain dapat sumurog sa akusado ang Constitution Presumption of Innocence o Constitutional Presumption of Innocence. Ipinagladawan man kan kampo ang pagrecant o pagbawi ni Gutesa sa iyang aligasyon na minaimbelto kay Rodriguez o Romualdez sa cash deliveries. Mga tugang, oras Pilipinas, alas 6:30 na po nin pagkaaga. Iba pang mga, kaya alas 6:29 nin pagkaaga. Iba pang mga bareta sa luwas kang nasyon, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. GB News. Bicol, Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at service
serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Smile always! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Konsyerto Pasasalamat. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. GB News Express. News Express. GB News Express.
Oras Pilipinas, mga tugang, 6:34 in morning. Baretang ngunyan sa Luwaskan, Pilipinas, target po kang bagong British Prime Minister na si Andy Burnham na mailipat sa ligtas na istaran ang mga tawong nagkakaturog sa tinampo bago magabot ang Pasko. Kasabay kan promising o promesa na matagama siya nin pundo halis sa diring sweldo para sa mga programa laban sa homelessness. Serarom kan bagong plano kan gobyerno, matagaman in emergency accommodation asin pang matagalan na housing support sa mga lugar sa England ang pinakamalala na problema sa kawaran ni Staran. Maabot sa 37 billion pesos ang pundo o 37 billion euros ang pundong itatagama para sa programa kung saan mas dakulang parte ang maresibikan mga lugar na mas halangkaw ang bilang kan homeless asin matinding housing pressure. Apera sa pundo kan gobyerno, nagpromesa si Burnham na 15% kan sa iyang sweldo yung idudunar sa mga organisasyon na nagtatabang sa mga tawong warang istanan. Base sa government figures, suminabot sa record na 4,793 ang bilang kan mga rough sleepers sa England kan taon 2025. Mas takula naman ang kabilugan na bilang kan mga homeless na pigkakarlong. Nasa 382,000 kasabay ang mga pamilyang asin aki na dainin permanenteng istaran. Bareta, mga tugang sa lado kang negosyo, lauman daw ang panibagong taas presyo sa petrolyo sa ultimong simana kan Agosto. Base sa informasyon kan Department of Energy sa apat na aldaw na trading, lauman ang 2 pesos 25 sentimos na increase sa kada litro kan pagtaas ng diesel. Mantang sa gasolina, igwanin sa good sa 1.40 kada litro ang pagtaas, mantang igwamanin 1.55 sa kada litro kan kerosene. Sa maabot na Lunes, mapaluwas ang DOE nin pinal na listahan kan pagtaas kan presyo kan petrolyo na ipinagpapautob sa kada Lunes kan kada aldaw kan Martes. Health news, mga tugang, nagpagiromdom po ang Department of Health sa publiko na dahil magpabaya sa salud ngunya na panahon kan taguran. Sigon sa ahensya, padagos ang pagitaas kan kaso kan dengue sa nagkapirang parte kang nasyon. Pinagabisuhan man ang mga komunidad na maglinig sa posibleng pig-istaran kang lamok, lalo na ang mga stagnant water. Dagdag pa kan DOH na importanteng uminom nin dakol na tubig, kumakanin masustansyang pagkaon asin magpahingalo para malikayan ang anuman na kamatayan. Piging ganyan man ang publiko na magpabakuna laban sa flu asin iba pang helang. Sa mga nakaka-eksperyensya nin kalintura, abo o pagkulog kan lawas, magpakonsulta sa pinakaharaning doktor. Pag-asa sa kamugtakan kang panahon, kasabay mga tugang si Ruth Pakala. Yes, marami na pag-aaga sa mga pagdangog kang DCGB. Ini po ang latest update manungod sa panahon ngunya na aldaw August 2022-2026. Southwest monsoon manggirari po ang nakaka-apekto sa northern at central Luzon. Intras ngunya na aldaw, ang buong probinsya po kang Kabikulan generally fair weather kita, partly cloudy to cloudy, na minsan may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdagul-dul, dulot lamang po inikang mga localized thunderstorm. Maluyan sa good sa moderatong dulo sa halin sa timog sulno pa ng mairal na may banayad hanggang sa katamtamang paghukul kang kadagatan. Agot po kang temperatura tana sa 26 sa good 33 degrees Celsius. Nagsito po ang aldaw kasubagong alas 5:32 ng aga. Masol na po at tiyan na alas 6:03 ng hapon. Manungod po itong binabantayan tang bagyo sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Itong si Tropical Saudel, kaso hapon ay typhoon na po siya ngunyan. Ang location niya as of 4 a.m. nasa 2,710 east of northern Luzon. May maximum sustained wind siya ng 130 km per hour at 160 km per hour. Moving northwestward po siya sa bilis na 25 km per hour. So bagaman ini, posibleng maglaog sa northeastern boundary kang par, pero daiman po ini less likelihood ini na makadirektang epekto sa kalupaan kang sa tuyang nasyon. Bagaman ngunya na malaog na simana, pwede niyang hatakon uli ang habagat na pwede makapagpauran di sa western side kan sa tuyang nasyon maging sa Kabikulan.
Good morning po, Sir Henry. Iyan po mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriane, asin Shara Meleron. Siyempre ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Nagatulan talinga ko dyan na. Sabi, pag nagatulan talinga, may sorte. Totoo. Aday, mangki arugaan. Nagatulan talinga ko, oh. Bata sabi ni Dr. Philip Roa. Dr. Philip, good morning tabi sa imo. Nagatulan talinga ko. Sabi kaya, kaniba, pag magatulan talinga, may sorte. Ang aram ko, adungo. Pag nagatulan dungo, may sorte. Aram ko yun, kamot, pag nagatuloning palad, may maabot na kwarta. Bata sabi ni Dr. Philip Roa, sa kuyang, pinagigest ko ba naman sa radyo klinika? Sabi ni Dr. Philip, pag ang talinga naggatol, lalo na sa laog, dahil pag para kagawon, wala na eh. Wala, yan na wax baga, dahil man napig para hali na ubuson mo, dit-dit sana. Basta pag ang talinga guminatol, pag para kulikagon kang cotton buds. Yan sabi ni Dr. Philip. Pero pag may problema na sa talinga na gano'n na iba na, nagtatanog na, o ano yan, na talinga mo, dahil ka na nakadangog, o ano na yan, pero may kung ano na, dyan na nangyari, na unusual, ang gibon po nito, dumang ka mo kay Dr. Philip Roa. Dyan sa Esteves, ENT an si Dr. Philip. Sa Esteves. Di ba? Kung si Dr. Esteves, si nga nasugesta kang inotigdi, si Dr. Gonzales, yon man sa AMEC, yan, nagkiklinik, yan. Bakit tama, Dr. Philip Roa? Sabi, tama. Na pag kumati ang tenga sa loob, lalo na, pero kung sa luwas, pwede magtaga-PCO. Ade, pero kung sa laog, ina nang gandang luhok ang talinga, ade, pag para kagawon, tama.
Si Dr. Philip, mata na gyud ngunyan. Good morning. Taga-tadaan pala. Ano? Pag taga-tadaan pala sa Yun talaga. Ano mo kung nata may wax kita sa talinga? May purpose yan. protection yan. Protection yan. No? Kaya dapat yan, dahil para kulikag na talingang an. Paano iba matram? Ay, yaki. Kaya nga dapat pag sa luwas medyo kwan, saka mo pag taga kwan. Pero pag sa laog, babayaan mo sana. Sa normal mo yan. Di ba? Dahil natin mga ganbagan. Cotton buds. At yung nga mga cotton buds naan. Sa ngaran pa sana? Very bad. Ano ba nga ni Migo? Sa bulon ka ito, pagtitirada mo dyan, posporo. Pero na mag-ibukan, tabako ang tabi maray. Kaya nga, sa ngaran pa sana, marikong cotton goods na Cotton goods, pwede. Pwede, kung cotton buds na yun ang Maraw. Si Henry. Mararaut ka. Ano? Mararaut ka. Maraut nga ito, very bad. In the morning. Okay, Migo. Sisi pala ng gana na, siya ng gana, anong lugar? Taganaga. Taganaga ng gana sa Misibalong. Nagaparalo yun ang ligas biya, no? Ay, makadyaw ka man na sarawayon ka. Dahil ka daw kaya na. May judges kaya, baga? May judges. Ay, mga matibay. May judges May judges judges mga matibayan, kaya lang may judges talaga. May dapat gumana talaga. Mga pula. Ako kasi nabaga sa pag-arayonan. Ako, mga criteria ang bigapon. Yung nga sa beauty and brain pagayan. Sa tibig sa gayon, muna sa tali. Kaya, ikaw kinapipili talaga, di ba? Dapat parehas. May beauty ka na, may brain ka pa. Correct. Kisa, paminsan may beauty ka, dahil kang brain. Paminsan may brain, medyo kulang man sa beauty. Pero importante dyan, so ugali ng tao. Di ba? Congrats. Pag maray ugali mo, matibay, yan, mas ka anong, di ba? Yan, saroon sa gayon ng tao. Di ba? At yan pala, street presentation. O, dyan naman tao, dyan naman apon. Alas 3 apon. Gariyaw ka naman kanduhan. Maduman nga kami. Tao, kaya, matab kami duman, alas 3 da. Dapat mga launa, nagka-prepare na yan. Tanaw ang taga-dawat saan. Tamatag ka sunod. Mga ati sa porma mo naman sa ayala. Iyon na nga ni. Sarado ang tinampo dyan. Bulang nga niya na aga, sarado na ang tinampo. Sa sentro pa rin. Kaya magiging busy ka din ng oras sa ayat. Sige sa tulay yan eh. Tadayin mo na yung mga gihan. Correct. Mapal na water district, mapal na naman sa iya siya na. Tama. Okay naman sa may Rizal, mabirik sa nana eh. Yes. Oho. Okay, Migo. Salamat, Tabi. Salamat. Alright. Mga tugang, Maseda. huwag ignorin o kaya kumusta po? Oy, mga liver lovers. Partner in the morning. Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. Liver Aid siya, pero pro. Yan, ha? That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ang Hepatic Protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon at nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na!
Ang Liver Aid Pro ay available yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay. Bueno. Congratulate. Ulitong ko lang inita. May nagharapot yun. Ango niya na aga, sarado na iyan na sentro kan Legazpi. Iyan na sa may Rotonda baga. Close road yun, pundig sa may LCC. Pwede ka man kung lumog kang LCC, Quezon Avenue, halik kang Lapu-Lapu, pwede kang magto, pwede kang magwala, pero mato ka sa may BPI, no? Pero ining pasiring ka dyan sa Orosite, pwede man. Ining tinampo na nasampangan kang BDO, iyo taban sarado ngo niyan ta, igwa na ki stage na pinagbubugtak kasabagong aga. Kasabagong aga, pag abot ko, tangan niya ako 5 minutes pa man before 5, nag-ikot ako sa sentro, minabakal akong pandesal. Kaya nahiling ko sa stage mga tugang na pinagigibo, kaya po sa sentro ngunyan, mga tugang, kung halik kang Lapu-Lapu, mawala ka, pwede pa hanggang sa Rotonda, diretso yan duman sa Orosite, no? Pero ning kanto sa may hampangan kang BDO, tabi, baga, yan kanto kan Ayala, yan, pasiring ka sa may Dunkin Donut, sarado po yan ngunyan, tayaon po, so, pigigibo, so, binugtak so stage, no? Sa tahaw ka yan, tabi so stage, ibinugtak, kasubanggi, hanggang ngunyan na aga, pigla trabaho pa. Okay, now, so parada man, tabi, so street presentation, mapuon sa Gaisano. Alas 3 ang hapon daa. Mapuon sa Gaisano, pagaling Gaisano, pasiring sa maagyan dyan sa may unibagang ano nga ni ini, traffic light. So traffic light dyan sa kanto, maagi po dyan. Pagagi po dyan, pasiring iyan dyan sa may kanto kan Dunkin Donut. Then matuo iyan pasiring sa Lisali Street, pag-abot naman sa may Shell, mawala po iyan going to Lapu-Lapu. Yan, pag-abot naman sa Inutan, sa may hampangan kang Legazpi Post Office baga, sa may 7-Eleven, yan, matuo iyan mga tugang pasiring diyan sa may NFA. Yan, diretso na po ang duman sa Embarcadero, matuo sa Inutan kang NFA, diretso na po sa Embarcadero. Pag-abot tabi sa Embarcadero, mga tugang, diretso na po iyan sa Sawangan. Ang tapos kan street presentation, duman po sa Puro. Sa Ibalong Park, duman sa Puro ang tapos ka iyan. Now, iyan ang mga tinampungan, i-close niyan tabi, dyan na hapon. Po, kaya, lauman tabi, mga tugang, medyo pag-build up kan traffic. Sabi, 2:30 pa lang, close na po ang tinampo dyan sa sentro kan Legazpi. Close na yan. Ang mga participantes, hali po yan mga tugang sa mga barangay kang Legazpi City. Kaya ilingon tatabi, kung kumusta, mga tugang ang sa indang magiging partisipasyon dyan pong hapon. Okay? Yan ha. Kaya alas 3, mapuunda ang Ibalong Street Presentation. From Gaisano to Puro, Ibalong Park, no? Medyo kumpara kang last year, nagpunbaga kang last year diyan sa kuha, nagpon kang last year diyan tabi sa Villamor. Ngunyan pinoon po sa Gaisano. Business Park. Lanco Business Park. Okay? Diyan po ang poon. Pasiring sa Sawangan Park, diyan na hapon. Buda pagkabanggi, igwang konsyerto, diyan po mga tugang sa Quezon Avenue. Yan. Sabi, so fireworks da tabi, gigibuhon alas 11 ang banggi. O baka magkakirigkig naman kamo. Kang inot baga nagkakirigkigan, nag-fireworks, garo mga alas 7, alas 8. O ngunyan, garo, iba fireworks na 11 o'clock. Ngunyan pong banggi. Domingo yan, na banggi Baka magkakirigkigan kamo closing program, tabi kan, Ibalong. Ay, tama ba? Tama ito, tama. Tabi, Ibalong Festival. Okay? Yan. Iyo po yan. Baka magkakirigkigan naman kita, ma-fireworks da sabi, 11 o'clock. Okay? Hello? Di mapot lang. Ano po? Di maamin na rin daw ang resolution na pigkuinin daw. Oo. Amin na rin daw muna ito bago siya ng fireworks. Ikaw mananggan, Ikaw mananggan? Oo.
Yung mananggan, Bawal nga na video okay after 10. bawal nga na ang video okay after 10. Oo, kunyan. Bakit dapat taminda rin din sa ordinansa muna? Apo to guton si Kagawan Lahara. Yung mananggan na di. Ikaw mismo, supervision mo ginibo. Ikaw mismo mabalgar. Pag-report nga ni Karen, at ang niya ko ta 11. Sabi, yun ang oras kang pagluwas kan subanda. Na so, garantitadong banda. Oo, ngunyan, balikan ta din na. Una ka na sunsi ka muna, higo ka mo ang ordinansa. Oo, yun man ang gano'n. Kaya po tator kay Kagawan Lahara, ha? Kaya po to. Okay, sige, bye-bye. Latusong kong pilyo ang Noel na inio. Nailing mo na. O, Beno. Congratulations, Tabi, sa mga winners kan Ibalong Festival. Tabi, mutya ng Ibalong. Ulitong kulang inita may naghapot. Anang gana po, mutya ng Ibalong 2026, si Krisha Ann Toral, kang Naga City. Yan, ha? Mutya ng Ibalong Tourism, Hemina Nicole Cordial, kang Camarines Sur. And first runner-up, Precious Josel Mortel ng Masbate. Second runner-up, Maray Alain Custodio ng Bunbun, Camarines Sur. First runner-up, Iya Lester Buber ng Daraga Albay. Yan, ha? Alright, congratulations, Tabi. Mga tugang sa tuya na mga winners, Tabi, sa Ibalong Festival. Igwamang ki na ngayon, Darling of the Press, si Iya Lester Bubier Candaraga, Miss Photogenic, Nicole Joyce Peña, Joycian Peña Serrada, Buhi Camarines Sur. Yan. Best in Production Number, si Lisa May General Campili. Best in Swimsuit, si Precious Giselle Mortel ng Masbate. Yan. Ano na pagpili kan Best in Swimsuit yun, ano? So, maray maghero, habang naka-swimsuit ka, maray kang ang sa imong poise, di ba? Etc. But, ang Best in Festival Costume, si Nicole Joycian Peña Serrada. Yan, ang Buhi Camarines Sur. Ang Best Festival Designer, si Christine Margaret Odonio, kan Camarines Sur. Ang Best Evening Gown, si Krisha Ann Mortel ng Naga City. Siya pala naging Miss Ibalong, eh. Best in Evening Gown Designer, Krisha Ann Toral. Siya mismo? Talaga, ha? Okay. Kang Naga City. Congratulations na lang. Garo dyan taod-taod Tabi sa Ibalong Street Dance. Isasabay po yan. Okay? Sige. Ang mga balita, mga tugang susunod na. DCGB, Bareta, alas 7. Standby. Ini po si Henry M. Ako, asin si Jasmine, masunod giraray. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the